Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ кӕмӕ фӕсидтысты, уыдон ӕфтиӕгтӕ хыгъды нал уыдзысты сывӕллӕттӕн фиддонтӕ нысан кӕнгӕйӕ. Ахӕм уынаффӕ рахаста бӕстӕйы хицауад. Афтӕ ма хыгъды нал уыдзӕн сидтон ӕфтиӕгтӕ цы мгъуыды нӕ иса, йе ххуысцух уавӕр иртасыны рӕстӕг, уый дӕр. Ӕнӕмӕнг ын уӕддӕр сывӕллонӕн хъуамӕ паддзахад фида. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Ӕххуысцухы уавӕр иртасыны домӕнтӕ снысан кӕнынц сывӕллӕттӕн фидыны размӕ, йӕ цотыл азтӕй ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы, ахӕм ныййарджытӕн, стӕй ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕн. Уыцы паддзахадон фиддонӕн сӕ бон, сӕ зӕрдӕ дарын у, йӕ рӕстӕмбис ӕфтиӕгтӕ иу адӕймаджы цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр бӕрцӕй ныллӕгдӕр кӕмӕн сты, ахӕм бинонтӕн. Ӕрмӕст ныййарджытӕ хъуамӕ бавдисой куысты мызды бӕрцы тыххӕй гӕххӕттытӕ кӕнӕ та сын мызд цӕуылнӕ ис, ахӕмтӕ. Уӕдӕ сӕ исбон дӕр хъуамӕ дзуапп дӕтта бӕрӕг домӕнтӕн. Сывӕллоны фыдмӕ сӕрмагонд хӕстон операцимӕ куы фӕсидой, уӕд ын йӕ ивгъуыд ӕфтиӕгтӕ нал нымайдзысты. Уыцы ӕфтиӕгтӕм хауынц куысты мызд, премитӕ, амалхъомадӕй пайда ӕмӕ ӕндӕртӕ. Раздӕр мобилизацигонд адӕймаг ӕфтиаг цух кӕй уыд, ӕмӕ йын фиддон кӕй нӕ снысан кодтой, уыцы домӕн дӕр йӕ тыхы нал ис. Ныр йӕ цардӕмбалӕн ногӕй йӕ бон у ӕмбӕлгӕ курдиат бадӕттын пенсион фондмӕ.